רבה זיכרון לפניך בשחק לעד בספר יוחד ולית עולה במיוחד את אברהם ואת יצחק קוראיך באים לקוד בצרה עקדה תשקוד רצונך ברחמית תתקוד ונהצום אל עקוד קוראה גבורתך להקיץ נדמים למענך תפתה חרדים נדמים לבקש למחתך היום משכימים אל מלך יושב על כיסא רחמים אל מלך יושב על כיסא רחמים ומנהם החסידות מוחר אבונות עמו מעביר ראשון ראשון מרבה מחילה לחטאים וסליחה לפושעים עושה צדקות עם כל בשר ורוח לא חרעתם בהם גומל אל הורתם כלומר מידו 13 זכורנו היום בלי 13 כמו שהודעת לענם ילד חתנו מחול לנו מלכנו כי פשענו כי אתה אדוני טוב ובסלח ורבחסד לכל קוראיך היטיבה וישמחה ציונתי ולחומות ירושלים יסתחבו סי בחצד כל החליל אז יעלו על מזבחך פריד למתוודך תודה ומודה על רוב השמה אשר בהבן שנותה קנו בי אבון ימה צועק מצרותיו ומפן תגרת כמיו יגן עלי אדוני ירחמה נהי אותי משעתי וחם להשבבוני לכן שבתי וניחמתי כי לא מן היום ביני ושארי תרעתי ונסחי מעני אולי ירחם קוני, כי לא חלו רחמה. אמן עלי אדוני, כי רבים רחמה. שדגים יצמקו, ואינק ראש פתנים, בעיני שחקו מעוז כאבי אבנים רחם אב דחקו ולא חמל על בנים ואלי התאפקו המון מעב ברחמיו ואלי אדוני רבי רחמה אבי אני בבוא לבאים והנחילני ונשכחתי בבית כלאים וטבעתי בים זעפו בכל יום ארד פלאים אחרי האריך לי אפו השכח חנות אל אם קפץ בהפרחה מה אבל אבי אדוני רבי רחמה ענני אדוני ענני בקוראי מן המצר ויבדע בעמים כי ידך לא תיצר ואל תבזענות אני צועק מתגרת צר אשר בשעב לך מודד ומתוודע על עלומם ואל אני אדוני רבי רחמה מה יתאונן ויאמר מה ידבר
ואין בין צדד יציר חומר אשר תשוב גבייתו כאבקדק מה ייתן לך האדם כי ירשע וכי יצדק הנועמין לך ומפעליו כתובי בספר ימיו ולמה ידלון הגיר אביך עבדיך במהללם זכות אבות להם תזכור ואל תפן למעללם כנעדתך כי מקדם קדוש יעקב גואלם והנעשה האל עושה השלום במרומה ולענם יד אדון